A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei Dorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc nemh jiex nyei maengc. Baengh orn hnoi mienh muoz, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv orqc, dongh wuov bun longx haic nyei qangx bun mbuo lomh nzoih nyei aengx daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, se hnamv daaih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yaac laengz zingh wuov mienh muoz-doic meih mbuo orqc jiu tong daaih gan Facebook yaac gengh nyei laengz zingh meih mbuo dongh ih zanc caux yie yiem naaiv. Maaih deix yaac nqa'haav muangx yaac laengz zingh haic orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Nor jiex daaih wuov nzunc waac mbuo jangx duqv nyei fai mbuo duqv gorngv taux Ziouv Yesu tengx dauh janx-muangz zunc mienv cuotv ninh nyei sieqv nor orqc, ninh nyei sieqv zuqc mienv muoqv nor, ninh duqv Ziouv Yesu tengx weic zuqc wuov ninh maaih sienx fim, ninh zatv hnyouv, ninh daaih lorz Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se yiem naaiv Maako Sou da'7 zaang 31 mingh taux 37 naaiv gorngv, Yesu zorc longx dauh m'normh ndung nyei ga'naaiv-hngongx nor orqc. Gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, tov mbuo koi mbuo nyei Ging-Sou daaih caux jienv yie yiem naaiv mangc jienv mingh, oix mangc gaax wuov Ziouv Yesu oix njaaux haaix nyungc mbuo oc. Naaiv yiem 31 naaiv gorngv, Yesu ziouc leih Tailatv deix jiex Sai^ndorn Zingh, yangh To^mbo^litv Saengv mingh Gaa^li^li Koiv-Dorn. Maaih deix mienh dorh dauh m'normh ndung mbietc loc nyei mienh daaih tov Yesu maan jienv ninh. Yesu ziouc dorh wuov dauh cuotv mingh lengh nyei dorngx, leih nqoi zuangx mienh. Ninh longc buoz-ndoqv coqv jienv wuov dauh nyei i bung m'normh kuotv, aengx tuiv om-nzueih daaih zaah jienv wuov dauh nyei mbietc. Yesu ziouc cau hmien mangc gu'nguaaic lungh tauv domh qiex, aengx gorngv mbuox wuov dauh mienh, E^faa^taa, eix leiz se, Koi nqoi maah! Wuov dauh mienh liemh zeih haih muangx duqv haiz, mbietc yaac longx mi'aqv, gorngv duqv waac junc aqv. Yesu hatc zuangx mienh maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh. Mv baac ninh yietc zei hatc, ninh mbuo yietc zei gorngv mbuox mienh camv. Duqv haiz nyei mienh za'gengh mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo gorngv, Yesu zoux haaix nyungc za'gengh zoux duqv longx haic. Liemh m'normh ndung nyei mienh ninh zorc longx, haih muangx duqv haiz, ga'naaiv-hngongx yaac haih gorngv waac. Laengz zingh Ziouv orqc, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Yesu meih za'gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Meih yiem wuov tin-dorngh njien-youh nyei, mv baac meih oix bun yie mbuo duqv njien-youh hnangv meih weic meih hnamv yie mbuo. Weic naaiv Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen, Ziouv njiec daaih biux mengh bun baamh mienh hiuv gorngv Ziouv se benx Ziouv. Ziouv Yesu zorc baengc naaiv bun cing gorngv Ziouv maaih hatc maaz hingh jiex baengc, hingh jiex daic nyei qaqv, oix bun mienh hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc laaix zuiz sin zaangc oix zuqc daic. Yie mbuo mv duqv yiem norm ziangh hoc dongh Ziouv Yesu yiem wuov. Mv baac laengz zingh Ziouv dongh wuov Ziouv bun Ziouv nyei gong-mienh fiev jienv Ziouv nyei waac yiem naaiv bun yie mbuo haih duqv hoqc, haih duqv haiz. Ziouv Yesu gorngv, mv duqv buatc jiex Ziouv, mv baac sienx gengh nyei orn-lorqc haic. Laengz zingh Ziouv ih jaax hnoi buatc ziex dauh mienh muoz-doic maaih orn-lorqc njien-youh hnyouv weic ninh mbuo sienx Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv ih hnoi. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo gengh nyei bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Laengz zingh Singx Lingh weic tengx yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh koi nqoi yie mbuo nyei normh, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh nyei a'hneiv nyei muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv 31 gorngv se Yesu ziouc leih nqoi Taalatv Deic wuov jiex wuov Sai^ndorn Zingh, yangh Totv^mbu^li Saengv mingh Gaa^li^li Koiv-Dorn. Nor mbuo buatc Ziouv Yesu ninh youh jienv mingh, orqc, yangh jienv mingh, mingh tengx mienh, mingh zunh kuv fienx bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Liuz ih zanc Ziouv Yesu aengx daaux nqaang nzuonx wuov Gaa^li^li Koiv-Dorn Henh. Nor longc ziangh hoc lauh nyei, ninh mbuo dongh norm ziangh hoc Ziouv Yesu ninh mv zeiz gorngv maaih cie hnangv mbuo orqc. Ziouv Yesu ninh yangh jauv liuz maaih deix yaac zuqc bieqc nzangv. Nor hnangv naaiv ninh longc 10 hlaax nyieqc nyei, ninh caux jienv ninh sai-gorx, longc ziangh hoc caux ninh sai-gorx, ninh njaaux ninh nyei sai-gorx, bun ninh nyei sai-gorx hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, liuz yaac bun ninh nyei sai-gorx buatc ninh zoux ziex ziex nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu longc 3 hnyangx njaaux ninh nyei sai-gorx, mv baac mv zeiz gorngv dauh dauh sai-gorx bieqc hnyouv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo corc mv bieqc hnyouv, mv baac dongh wuov Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, maaih ziex dauh mv guangc Ziouv Yesu orqc, ninh mbuo corc maaih hnyouv auv jienv oix buatc Ziouv Yesu. Maiv gunv ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv aengx mingh zoux haaix nyungc aqv, zorqv mbiauz nyei mienh aengx daaux nqaang mingh zorqv mbiauz. Mv baac nqa'haav Ziouv Yesu panh nangh daaih, Ziouv Yesu aengx hinc cuotv bun ninh mbuo buatc liuz, ninh mbuo ziouc sienx Ziouv. Naaiv aqv, Ziouv Yesu nyei gong-mienh fiev Ziouv nyei Ging-Sou naaic, dongh wuov Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh mi'aqv, Ziouv nyei Singx Lingh tengx ninh mbuo fiev daaih. Ninh mbuo cingx bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc Singx Lingh tengx ninh mbuo porv mengh bun ninh mbuo. Nor mienh muoz-doic mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo qiemx ziangh hoc camv nyei hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic oix orn mbuo nyei hnyouv. Maaih deix mienh muoz-doic gengh nyei oix hiuv duqv Ziouv nyei waac, bieqc daaih hoqc Ziouv nyei waac mv baac gorngv, Ov, haaix zanc doqc Ging-Sou yaac orn njormh aqv. Nor bun mbuo mv dungx tuix bouh, gunv doqc jienv mingh, gunv tov Ziouv nyei Singx Lingh. Ziouv gorngv tov ziouc duqv, se mbuo tov bun Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac, bun mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, bun mbuo oix hiuv duqv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Naaiv se benx longx haic nyei jauv. Naaiv se benx dongh wuov horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv haic. Naaiv aqv nor, Ziouv nyei sai-gorx caux Ziouv Yesu, ih zanc ninh mbuo corc caux Ziouv Yesu hoqc jienv Ziouv nyei waac. Mbuo daaih mangc naaiv 32 gorngv, maaih deix mienh dorh dauh m'normh ndung mbietc loc nyei mienh daaih tov Ziouv Yesu maan jienv ninh. Maaih mienh dongh wuov ninh mbuo buatc Ziouv Yesu zorc baengc orqc, ninh mbuo gengh nyei oix tengx dongh wuov m'normh ndung nyei mienh. Naaiv aqv nor, m'normh ndung nyei mienh ninh mbuo hnangv haaix nor? Ninh mbuo mbietc loc, ninh mbuo maiv haih gorngv waac. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo mv haiz mbuo haih gorngv waac, fu'jueiv haih gorngv waac nor, weic zuqc ninh mbuo haiz mbuo nyei waac liuz, maaih deix ninh mbuo zungv oix zuqc hoqc gorngv hnangv haaix nor cuotv jiex. Nor, yie daaih yiem siang-deic-bung caux Janx yiem, aengx haiz Janx nyei waac, haiz liuz aengx hoqc, cingx daaih haih gorngv Janx nyei waac. Mbuo Iu-Mienh maaih ziex dauh nyei orqc, haih gorngv ziex nyungc waac nyei, longx haic nyei. Ziouv Yesu mv baac haih gorngv camv nyungc waac nyei. Ninh haih gorngv Greek waac, ninh haih gorngv ninh mbuo nyei laangz nyei waac, yaac haih gorngv Hipv^lu waac. Naaiv aqv nor, deix mienh ninh mbuo dorh wuov dauh daaih tov Ziouv Yesu maan jienv ninh nor orqc. Wuov nzunc hnoi wuov, wuov dauh maa wuov ninh mv duqv dorh ninh nyei sieqv daaih, ninh tov Ziouv Yesu tengx mingh tengx nor, mv baac Ziouv Yesu buatc ninh nyei sienx fim, Ziouv Yesu yaac mv mingh taux ninh nyei biauv. Nor naaiv, ih hnoi nor buatc mienh muoz-doic dorh wuov dauh daaih bun Ziouv Yesu maan, mbuo buatc mbuo yietc dauh nyei, yietc dauh nyei sienx fim mv fih hnangv. Orqc, maaih deix gorngv, Ov, daux gaux oix zuqc nqipv jienv m'zing, Ziouv Tin-Hungh daaih haiz mbuo nyei daux gaux waac. Horpc se gorngv ninh mbuo hnangv naaic sienx, se gunv bun ninh mbuo nqipv jienv m'zing. Orqc, mbuo nqipv jienv m'zing nor, mbuo nyei hnyouv gauh nziepc nzingx. Nor maaih deix gorngv, Ov, yie mv zuqc nqipv m'zing, Ziouv yaac haiz yie nyei. Nor naaiv yiem mbuo nyei sienx fim yietc dauh nyei, yietc dauh nyei yaac mv dorngc haaix nyungc. Ging-Sou mv duqv fiev jienv mbuox mbuo nor, mbuo mv zuqc nzaeng, mv zuqc gorngv, Ov, yie zuqc maan jienv meih daux gaux, meih cingx daaih haih duqv longx. Mv zeiz orqc. Ziouv Tin-Hungh zorc baengc se mv zeiz yiem yie nyei daux gaux waac fai meih nyei daux gaux waac, mv baac yiem Ziouv nyei hatc maaz hnangv naaiv orqc. Mbuo buatc gorngv se mv nzunc hnoi nor hnangv haaix nor, ninh mbuo dorh wuov dauh mienh daaih lorz Ziouv Yesu nor, mv baac 33 naaiv Ziouv Ging-Sou gorngv oc, gorngv se Yesu ziouc dorh wuov dauh mienh cuotv mingh lengh nyei dorngx, leih nqoi zuangx mienh weic haaix diuc? Weic zuqc wuov Ziouv Yesu ninh oix tengx wuov dauh, ninh hiuv duqv wuov dauh mv haiz jiex qiex. Se gorngv Ziouv Yesu yietv bun ninh haiz, ninh liemh zeih naaiv nor, haiz mienh gorngv waac lungh lungh lormh lormh nyei, o, gengh haeqv zuqc ninh mv bieqc hnyouv. Orqc, wuov dauh gorngv, wuov dauh gorngv naaiv gorngv wuov nyei, weic zuqc mienh camv haic. Ziouv Yesu yiem haaix, ninh mbuo yietc dauh weih gormx Ziouv Yesu. Liuz Ziouv Yesu dorh ninh mingh lengh nyei dorngx nor, Ziouv Yesu longc buoz coqv jienv wuov dauh nyei i bung normh kuotv, aengx tuiv wuom-nzuih daaih zaah jienv wuov dauh nyei mbietc nor, Ziouv Yesu orqc, ninh mv haiz, oix zuqc hluo, hluo ninh cingx daaih haiz ni. Hnangv naaiv orqc nor, maaih deix Ziouv Yesu zorc m'zing maengh nyei mienh, Ziouv Yesu yaac maan ninh m'zing, weic zuqc ninh mv buatc, ninh haih haiz gorngv Ziouv Yesu maan. Mbuo buatc yietc nyungc se Ziouv Yesu ninh tengx mienh naaic ninh hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv nor tengx wuov dauh orqc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Mbuo oix tengx mienh naaic, mbuo gorngv waac orn hnyouv, longc Ziouv nyei Ging-Sou orn mienh nyei hnyouv naaic, mbuo yaac zuqc mangc gorngv hnangv haaix nor mbuo haih porv mengh duqv naaiv yiemc Ging-Sou. Yietc dauh nyei mbuo porv mengh maiv fih hnangv, orqc, mbuo zoux nyei maiv fih hnangv. Naaiv aqv nor, Ziouv Yesu ninh bieqc hnyouv wuov dauh nyei, ninh hnamv haic dauh dauh mienh. Nor mbuo mangc, Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor, ninh longc ninh nyei buoz coqv jienv wuov dauh nyei m'normh, yaac hluo wuov dauh nyei mbietc. Nor wuov dauh m'zing maengh orqc, Ziouv Yesu ziouc hnangv nor. 34 gorngv, Ziouv Yesu ziouc cau hmien mangc gu'nguaaic lungh taux domh qiex, aengx gorngv mbuox wuov dauh mienh, E^faa^saa, a'leiz koi nqoi maah! Cau hmien mangc gu'nguaaic lungh nor, Ziouv Yesu oix bun dauh mienh hiuv duqv gorngv se hatc maaz se yiem Zaangc Diex, yiem Ziouv daaih. Ziouv se yiem wuov tin-dorngh, yiem gu'nguaaic wuov dauh Ziouv. Hnangv Ziouv Yesu ninh uix 5000 dauh wuov, ninh daux gaux ninh yaac cau hmien mangc gu'nguaaic orqc. Yie ziex nzunc naaiv yie mingh mangc wuov koiv nor, yiem wuov naaiv yie ceng Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc gengh nyei nzueic haic nor, yie yaac cau hmien mangc gu'nguaaic. Yie mv duqv hnangv naaic hnamv orqc, mv baac ih zanc naaiv yie hnamv taux Ziouv Yesu cau hmien mangc. Liuz yie aengx hnamv taux ziex nzunc yie gengh hnangv naaic cau hmien mangc dongh Ziouv zeix lungh zeix ndau yaac laengz zingh Ziouv nor, yie mangc faaux gu'nguaaic lungh zoux dongh wuov yie mv duqv hnamv gorngv yie zuqc cau hmien mangc orqc. Naaiv aqv, maaih ziex nzunc mbuo mv baac zoux nyei mbuo mv duqv hnamv, mv baac Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc bungx mbuo nyei m'zing cau mangc Ziouv yaac oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei fuqv. Naaiv orqc, naaiv bun yie hnamv taux naaiv orqc, weic haaix diuc Ziouv Yesu cau hmien mangc gu'nguaaic lungh se Ziouv laengz zingh mbuo nyei Ziouv yaac oix bun mienh hiuv gorngv naaiv hatc maaz se yiem Ziouv daaih hnangv. Liuz Ziouv tauv domh qiex. Weic haaix diuc Ziouv Yesu tauv domh qiex? Weic zuqc Ziouv Yesu buatc naaiv dauh mienh gengh nyei korv-lienh haic ninh. Naaiv se weic zuqc zuiz hoic ninh orqc. Se mv zeiz gorngv weic ninh zoux zuiz. Naaiv norm zuiz mbuo gorngv taux zuiz, naaiv norm zuiz dongh wuov Aa^ndam Ewaa mv muangx Ziouv wuov, yiem wuov Tin Deic Douh da'faam zaang wuov, weic ninh mbuo mv muangx Ziouv wuov zuiz bieqc daaih naaiv baamh gen mbuo ziouc naaic maaih nziaamv-fei nyei zuiz. Maiv gunv mbuo yietv yungz cuotv daaih hnangv mbuo daaih maaih zuiz mi'aqv. Naaiv nyungc zuiz se bun mbuo zuqc mietc, dongh wuov Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo naaiv norm zuiz naaiv. Orqc nor, Ziouv Yesu buatc liuz gengh nyei korv-lienh haic, gengh buatc naaiv baamh gen mienh zuqc buangh kouv naanc, naanc zingh lo haaix se weic zuqc zuiz hoic ninh mbuo gengh nyei korv-lienh haic. Mv baac nor orqc, Ziouv Yesu hnangv nor, Ziouv Yesu mbuox wuov dauh gorngv, E^faa^taa. Ziouv Yesu longc Glikc waac gorngv naaiv, jangx gorngv Ziouv Yesu haih gorngv Hipv^lu waac, Ziouv Yesu haih gorngv camv nyungc waac nyei. Naaiv ninh gorngv se koi nqoi maah! Nor Ziouv Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv, Ziouv Yesu haih tengx mbuo duqv. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu daaih hnangv nor koi nqoi mbuo nyei m'zing, bun mbuo buatc naaiv se mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, yiem dangh baav hnangv, bun mbuo buatc naaiv se mbuo se benx zuiz-mienh, bun mbuo buatc zuiz liuz, mbuo ziouc buatc gorngv mbuo qiemx zuqc Ziouv. Bun Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor koi nqoi mbuo nyei m'normh, bun mbuo haih muangx Ziouv nyei waac. Hnangv naaiv orqc, haaix zanc mbuo daaih hoqc Ging-Sou, mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'normh, se mbuo qiemx zuqc Ziouv koi mbuo nyei m'normh, koi mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc Ziouv nyei waac. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo nyei m'zing mv maengh mv baac se gorngv Ziouv mv koi mbuo nyei m'zing nor, mbuo doqc ndongc haaix yaac doqc hiuv duqv benx wuonh zaangh yiem mbuo nyei nqorngv-famv hnangv. Nor maaih deix ziex dauh nyei mbuo naaic Ging-Sou hiuv nzengc, yiem haaix yiem haaix zaangh, mv baac mv haih daaih daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, maengc yaac mv goiv yienc nor, ninh mbuo dorh Ging-Sou daaih caaix, weic zuqc wuov ninh mbuo mv duqv tov zien-zien nyei zatv hnyouv njiec Ziouv koi ninh mbuo nyei m'zing, lingh wuonh nyei m'zing, dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei m'zing wuov mbuo cingx daaih haih buatc nor. Hnangv naaiv mbuo yietv doqc nor mbuo buatc yietc joux waac Ziouv oix caux mbuo gorngv haaix nyungc orqc, gengh nyei buatc naaiv aqv. Buatc gorngv se maaih mienh dorh, mv dauh mienh daaih lorz Ziouv nor orqc, mienh muoz-doic, weic zuqc ninh mbuo buatc gorngv dauh se hnangv nor butv baengc. Nor mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo duqv zoix yungz daaih, mbuo maaih lingh wuonh nyei m'zing, lingh wuonh nyei normh, lingh wuonh nyei hnyouv. Nor hnangv naaiv mbuo buatc mienh qiemx zuqc Ziouv weic zuqc wuov ninh mbuo nyei hnangv nor m'zing maengh orqc, weic zuqc ninh mbuo se butv baengc, ninh mbuo zuiz hoic jienv ninh mbuo, ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv daic aqv. Nor mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo, mbuo zuqc dorh ninh mbuo daaih taux Ziouv Yesu. Nor maaih ziex dauh mienh muoz-doic ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo dorh kuv fienx, ninh njaaux mienh, dorh mienh daaih taux ninh mbuo. Naaiv mbuo zuqc faix fim orqc, mbuo za'gengh yaac zuqc dorh mienh daaih taux Ziouv Yesu. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv haih zorc ninh mbuo nyei baengc, haih zorc ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Aeqv, naaiv dauh mienh ninh duqv zorc weic zuqc maaih mienh korv-lienh ninh, dorh ninh daaih lorz Ziouv Yesu. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Ih zanc dongh wuov yie orqc duqv hiuv Ziouv kuv fienx yaac zieqv duqv gorngv se maaih mienh orqc mv oix bun yie nyei lingh wuonh zuqc mietc liuz daaih gorngv kuv fienx bun yie. Ih zanc orqc Ziouv Tin-Hungh koi nyei normh, koi nyei m'zing, yie duqv hiuv Ziouv daaih nor, yie zueiz jienv naaiv gorngv Ziouv nyei waac weic zuqc yie yaac hnamv mienh muoz-doic orqc, hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh, oix bun meih mbuo hiuv duqv Ziouv, duqv Ziouv Yesu zorc meih mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc duqv longx. Naaiv orqc mbuo gengh nyei qiemx Ziouv zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Yiem naaiv 35 orqc gorngv se, wuov dauh mienh liemh zeih haih muangx duqv haiz, mbietc yaac longx mi'aqv, gorngv waac duqv junh aqv. Gengh nyei, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo buatc gorngv se, orqc ninh liemh zeih haih muangx duqv haiz, ninh haiz ninh hnangv nor. Ziouv Yesu, weic Ziouv Yesu dorh ninh mingh lengh nyei dorngx. Lengh nyei dorngx nor mbuo haih haiz nziaaux zeiz nyei fai? Mbuo haih haiz norqc heuc orqc, mbuo haih haiz wuom. Naaiv deix jauv naaiv Ziouv Yesu ceix cuotv daaih nor, ninh haiz ninh manc-manc haiz nziaaux, o, gengh nyei mbuoqc horngh haic. Ninh manc-manc hnamv orqc, mv baac se gorngv ninh yiem jienv wuov zuangx mienh, mienh gorngv waac mbungh mbungh biouv biouv nyei nor, ninh yietv haiz nor ninh zoux hnyouv mv duqv. Mv baac naaiv ninh longc ninh ziangh hoc. A'hnoi yie mingh caux jienv nyei doic, yie mbuo mingh yangh jauv nziaaux ninh, maaih dauh dorn 4 hnyangx, ninh gorngv waac guai haic. Ninh nyanc ice cream, yie mbuo maaic bun ninh. Ninh yietv nyanc baac ninh gipv m'zing gorngv, O, naaiv za'gengh nyei kuv haic. Ninh gorngv, ninh yietv mbiec liuz ninh aengx gorngv, Gengh nyei kuv jiex aqv. Nor orqc, yie buatc hnangv naaiv dauh orqc, Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh manc-manc hnamv, manc-manc hiuv duqv dongh naaiv deix longx haic nyei jauv Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih naaiv deix qiex, bun ninh haih duqv haiz. Liuz ninh haih duqv gorngv waac weic zuqc waac yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei, mbuo Iu-Mienh nyei waac yaac yiem Ziouv Tin-Hungh daaih orqc, benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor ninh haih gorngv duqv waac junh aqv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, zinh ndaangc mbuo maiv hiuv duqv Ziouv, mbuo gorngv nyei waac gengh nyei ganh nyungc haic. Mv baac ih zanc nor mbuo nyei waac junh zien nyei waac, mbuo zuqc gorngv nyei se Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac se zien nyei waac orqc. Naaiv aqv, 36 naaiv, Ziouv Yesu yaac hnangv nor, mienh muoz-doic buatc, O, dauh gorngv waac nor, hnamv daaih dauh ninh, O, yie gengh nyei a'hneiv haic, yie gorngv waac nor, ninh nyei hmien hnyouv njang nzengc. Nor mienh muoz-doic buatc naaiv dauh mienh nyei maengc tiuv nzengc. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo nyei maengc yaac horpc zuqc tiuv, mienh yaac haih mangc duqv buatc nyei orqc. Liuz hnangv nor liuz, Ziouv Yesu ziouc hatc zuangx mienh maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh. Mv baac Ging-Sou gorngv se yietc zei hatc yietc zei gorngv mbuox mienh camv. Mienh naaiv daaih hnangv naaic, mbu'tong nyei jauv hnangv nor naaiv, mienh hemx mv dungx zoux nor, mbuo oix zoux. Mbuo oix zoux fu'jueiv orqc, Domh mienh heuc mv dungx zouv oc, mv dungx zouv oc, weic haaix diuc ninh mbuo heuc mv dungx zouv? Gengh nyei oix zoux. Naaiv se pou-tong nyei mienh nyei hnyouv hnangv nor. Orqc, nor cingx daaih Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, mbuo zuqc hoqc muangx. Muangx waac naaic zuqc hoqc. Mbuo fu'jueiv ninh mbuo muangx domh mienh nyei waac naaic, ninh mbuo manc-manc ninh mbuo zuqc hoqc. Domh mienh naaic oix zuqc gorngv ziex nzunc nyei. Nor, mbuo mv dungx hnangv deix mienh orqc, Ziouv gunv hatc ninh mbuo, ninh mbuo gunv gorngv. Weic zuqc hnangv nor, naaiv se se gorngv ninh mbuo gorngv nor, mienh camv nyei daaih nyauv jienv Ziouv Yesu. Maaih ziex nyungc orqc, Ziouv Yesu zunh kuv fienx yaac zunh mv duqv. Mienh dorh butv baengc mienh daaih liuz, aengx Lomaa Janx ninh mbuo yaac mv oix aqv. Gorngv ninh mbuo buatc maaih mienh camv nyei gan jienv Ziouv Yesu, dongh njaaux leiz nyei mienh yaac maaih mueic jieqv nyei jauv aqv, mueic jieqv Ziouv Yesu aqv. Weic haaix diuc mienh hnamv Ziouv Yesu? Nor nqa'haav mbuo buatc Ziouv Yesu zuqc ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic naaiv ninh mbuo gamh nziex gorngv Ziouv Yesu daaih caangv ninh mbuo nyei hatc maaz. Ziouv Yesu buatc sai-gorx corc qiemx ziangh hoc, Ziouv zuqc longc ziangh hoc njaaux ninh mbuo nyei. Mv zeiz gorngv ninh mbuo liemh zeih haih bieqc hnyouv. Dongh wuov mienh mingh zunh kuv fienx yiem wuov hungh jaa maiv bun wuov nor, hnangv nor mbuo zuqc muangx waac. Dongh wuov hungh jaa koi nyei dorngx naaic ganh nyungc nyei. Liuz maaih deix mienh ninh mbuo mv muangx waac, ziouc maaih la'nyauv nyei jauv cuotv daaih, ziouc zoux bun maiv haih zunh Ziouv nyei kuv fienx duqv. Orqc, nor mbuo hiuv haaix zanc mbuox, haaix zanc mv gorngv. Mv zeiz gorngv se Ziouv mbuox ninh mbuo yietc liuz mv dungx gorngv, mbuox ninh mbuo mv dungx gaengh gorngv hnangv naaic hnangv orqc. Yiem naaiv 37 maaih deix mienh ninh mbuo duqv haiz liuz ninh mbuo za'gengh nyei mbuo horngh haic nor orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor ninh mbuo gorngv, Yesu zoux haaix nyungc za'gengh zoux duqv longx haic. Ni, ninh mienh jiez gorn hnamv Ziouv Yesu weic zuqc ninh mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu daaih tengx dongh wuov hnangv nor liemh normh ndung nyei mienh zorc longx, haih muangx duqv haiz, ga'naaiv horngz yaac haih gorngv waac. Weic zuqc naaiv deix mienh naaic, normh ndung nyei mienh fai gorngv waac mv junh nyei mienh fai m'zing maengh nyei mienh, naaiv deix mienh naaiv, se gorngv haaix dauh wuov hmuangv doic maaih fu'jueiv hnangv nor naaiv, ninh mbuo gorngv m'dauh naaic hnangv nor norm hmuangv doic naaic zuqc Ziouv zeux, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz liuz ninh mbuo youx ninh mbuo mv oix nyungc mienh. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, weic heuc ga'naaiv horngz naaic orqc. Nor ninh mbuo mv oix yiem fatv, mv oix caux nyanc hnaangx. Mv baac Ziouv Yesu hluon dauh orqc, hnamv dauh, tengx dauh naaiv, ninh mbuo buatc gorngv, o, Ziouv Yesu za'gengh nyei zoux longx haic nyei jauv. Nor mienh muoz-doic orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo zuqc zuotc Ziouv Yesu. Mbuo mv zeiz gorngv ginv hnamv mienh dongh wuov zoux longx nyei mienh, ginv oix gorngv waac dongh wuov buatc mbuo maaih mengh maaih hoc nyei mienh. Mbuo oix zuqc hnangv naaiv, mbuo tengx dongh wuov mienh mv tengx aqv. Mbuo mingh tengx naaiv, mbuo hnamv Ziouv Yesu mbuo zoux, Ziouv Tin-Hungh oix wuih zingh nyeic nzuonx bun mbuo. Naaiv mienh gorngv ceng Ziouv naaiv yiem wuov loz-ngaengc waac. Maaih ziex dauh mbuo mv hoqc loz-ngaengc waac, zien-zien nor loz-ngaengc waac naaic ninh kungx gorngv taux Ziouv Yesu hnangv, liemh gorngv taux Laauc Yaangh Sou caux jienv nyei. Nor orqc, naaiv se dongh wuov Ziouv Yesu mv gaengh daaih wuov loz-ngaengc waac gorngv taux Ziouv Yesu. Ih zanc naaiv mbuo yiem naaiv norm seix naaiv Ziouv Yesu daaih mi'aqv, faaux tin-dorngh. Mbuo aengx maaih Ging-Sou gorngv jienv Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih nyei. Hnangv naaiv mbuo zuqc zanc-zanc hoqc Ziouv nyei Ging-Sou, mbuo cingx daaih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv orqc. Nor yiem wuov I^saa^yaa Sou naaiv gorngv ziangx dongh wuov Ziouv Yesu mv gaengh daaih wuov, I^saa^yaa Sou yiem loz-ngaengc waac orqc gorngv se, wuov zanc m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, normh ndung nyei mienh haih muangx duqv haiz, wuov zanc zaux mbai nyei mienh haih tiux hnangv njaih, ga'naaiv hngongx nyei mbietc haih njien-youh nyei baaux nzung. Weic haaix diuc Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv? Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv bun Yiu ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv se dongh wuov Ziouv laengz jienv waac oix bun Ziouv Yesu daaih tengx ninh mbuo wuov, benx dauh hungh diex njiec daaih tengx ninh mbuo wuov, se dongh haih tengx mienh nyei normh ndung muangx duqv haiz, haih tengx mienh m'zing maengh mangc duqv buatc nor dongh dauh aqv. Nor, Yiu ninh mbuo zuov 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 jienv, mv baac Ziouv Yesu daaih ninh mbuo zungv piatv mi'aqv. Lenh jeiv njaaux leiz nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac longx, mv baac ninh mbuo zungv piatv. Ninh mbuo dorh Ziouv Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax. Jiex daaih Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih 2000 lengh hnyangx aqv. Ih zanc corc maaih Yiu zuov jienv nyei. Ninh mbuo corc mangc jienv zuov jienv, ninh mbuo mv doqc naaiv siang-ngaengc waac oc. Ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu se benx dauh dongh wuov douc waac nyei mienh hnangv, benx dauh dongh wuov kuv douc waac nyei mienh. Hnangv nor ninh mbuo yaac mv hoqc Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi. Orqc, nor korv-fiqv haic. Ih zanc Ziouv Tin-Hungh bun jienv waac mbuo nor, Ziouv nyei waac liemh mbuo nyei Iu-Mienh nyei waac, mbuo yaac haih muangx Ziouv nyei waac gan wuov dienx taaih, gan wuov YouTube, gan wuov Facebook, mv baac mbuo zuqc zien-zien nyei zieqv duqv nyei oc. Nor mv baac mbuo mv dungx nzauh gorngv, O, naaic ninh mbuo gorngv se jaav leiz fai zien leiz, weic zuqc Ziouv gorngv Ziouv nyei ba'gi yungh se zieqv duqv Ziouv nyei qiex nyei a'leiz. Mbuo zieqv duqv nyei gorngv haaix dauh njaaux za'gengh nyei yiem Ziouv daaih fai, fai haaix dauh njaaux benx jaav leiz mbuo haih zieqv duqv. Mv baac mbuo ganh oix zuqc daaih lorz Ziouv nyei waac, daaih zimh mangc, daaih doqc, orqc, Ziouv nyei Singx Lingh oix mbuox mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnangv naaiv dauh mienh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh duqv zorc ninh nyei m'normh duqv muangx haiz. Ih zanc mbuo bun mbuo longc mbuo nyei m'normh muangx Ziouv nyei waac, a'hneiv nyei muangx Ziouv nyei waac. Dongh dauh oix haih gorngv waac-junh aqv, bun mbuo a'hneiv nyei longc mbuo nyei nzuih baengx zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac se gorngv mbuo mv haiz nor, mbuo yaac mv haih gorngv orqc. Bun mbuo haiz liuz zaangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv dorh mingh longc liuz zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo orqc duqv zipv Ziouv nyei en mi'aqv, mbuo zuqc dorh Ziouv nyei en mingh bun ganh dauh. Naaiv mbuo haiz camv nyei, mbuo aengx haiz, mbuo aengx haiz gorngv taux mbuo duqv zipv Ziouv nyei en, aengx dorh Ziouv nyei en mingh bun ganh dauh nor, mbuo hiuv nyei. Mv baac mbuo za'gengh zoux nyei fai? Se gorngv mbuo mv zoux, mbuo oix zuqc njiec buoz zoux orqc. Liuz mienh muoz-doic aengx haiz yie gorngv naaiv ziex nzunc gorngv mingh gorngv daaih, maaih deix gorngv, O, naaiv yie jangx duqv nyei, yie haiz mi'aqv, aengx daaih koi fai? Nor maaih ziex nzunc Ziouv nyei waac se daaih benx dongh wuov mbuo duqv haiz jiex nyei waac mi'aqv. Mv baac dorh daaih donv mbuo, dorh daaih orn mbuo, mbuo duqv haiz mi'aqv, mv baac mbuo zoux mi'aqv fai? Nor hnangv naaiv orqc, mbuo qiemx zuqc haiz ziex nzunc ziex nzunc nyei. Nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei waac. Ih hnoi naaiv yaac laengz zingh mienh muoz-doic orqc, lomh nzoih nyei daaih muangx Ziouv nyei waac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv da'nyeic nzunc mbuo faaux wuov Maako Sou, Maako Sou da'8 zaang aqv. Dongh wuov mbuo oix bun nzaanx doic mbuo lomh nzoih nyei daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo duqv hoqc ih hnoi. Ziouv Yesu hnamv haic yie mbuo, yie mbuo horpc zuqc daic yiem naaiv zuiz, zuiz hoic jienv yie mbuo. Maaih ziex dauh yie mbuo nyei sin zaangc nyei m'zing longx nyei, yie mbuo m'normh mv ndung. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc bun Ziouv Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing, lingh wuonh nyei m'normh. Liuz ih hnoi dongh yie mbuo duqv Ziouv zorc yie mbuo nyei m'normh, bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac mi'aqv. Yie mbuo nyei m'zing yaac duqv buatc yie mbuo haih doqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo nyei nzuih baengx Ziouv yaac zorc bun yie mbuo haih gorngv waac. Nor tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo ih hnoi gengh nyei, za'gengh nyei zieqv duqv Ziouv nyei en. Liuz bun yie mbuo longc yie mbuo nyei maengc weic Ziouv, bun yie mbuo gengh nyei haaix zanc yie mbuo doqc Ziouv nyei waac, bun Ziouv koi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo zatv hnyouv njiec, a'hneiv bun Ziouv koi yie mbuo m'zing, koi yie mbuo nyei m'normh haiz Ziouv nyei waac. Liuz bun yie mbuo a'hneiv nyei gorngv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, Ziouv nyei waac se mbuoqc horngh haic. Yie mbuo gunv gorngv Ziouv nyei waac, yie mbuo nyei maengc gunv tiuv, bun yie mbuo maaih hnyouv oix zuangv Ziouv camv jienv faaux. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh heuc yie mbuo daaih, mv zeiz bun yie mbuo duqv njoux hnangv, mv baac bun yie mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zaux, bun yie mbuo zuangv Ziouv, Ziouv Yesu zoux nyei ziex nyungc nyei. Nor Ziouv aac, tengx yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv daaih yie mbuo maaih Singx Lingh, Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo, bun yie mbuo a'hneiv nyei bun Ziouv nyei Singx Lingh tengx, weic zuqc yie mbuo ganh maiv haih zaux longx nyei jauv naaiv. Ziouv aac, yie mbuo tov bangc Ziouv hnangv. Ceng Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Da'nyeic nzunc mbuo lomh nzoih nyei aengx mangc wuov Maako Sou da'8 zaang, tov mbuo mingh doqc ndaangc orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh nyei en caux mbuo yiem orqc, bun mbuo doqc liuz yaac haih bieqc hnyouv liuz, da'nyeic nzunc benx zieqv za'eix mbuo aengx buangh jiex oc. Nyei maengc, nernh jiex nyei maengc. Yesu nyei mbuox, hlang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv, ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。